Hello bayarok, jotano no lam sogani channel tini simi hinke Angbo wan sogina kha blog haimani bising no Rignai bo Phalsinai no hanai buini thani brung Rignai collection tongma hai ani thani to kurui jako tabuk si starting khaija jamani ba haipano norok ano support khlai tongkhe salja angwan sogo ani thani bo brung collection haino berajak tongano hanai hupno narugino ang khalogoi samung khlaima thangnai abono online no ang tabungni simino yapri seka norok ano support khaibaidi tei norok buma hai Rignai nang ano suggest khaidi ang to bonani try khainai inke ang norok no Rignai kanai phunuknani sekang ani address hai ruano khumulong golachi hatai khumulong par unklok digi tei ang home delivery bo khlainai norok jeno naithokjak abono screenshot nawinai ani insta o bo kurungui mano tei o screen no number rojak orobo whatsapp o send khaimano hinkeno norok oboni price haimannai tei ang buini hai asok dam kobang khe ruya kom kheno runai norok jeno naithokjak abono ano sunghori mano hinke o je ang tabo kanjak belai kheno naithogo tei trending o bo choli tongo naidi olive green color o pink color bai bethai berjak belai kheno naithogo ke abono karui tabuk tei kaisa nailaine phaidi obo khe light pink color ni obo belai kheno naithogo naide ang norokno kaham keno kangsa ke khulogoi phunuknai tei aboni loge kanai bo phunuknai ke oboni bumul bo belai no naithok ke obo khe Rignai iko naidi obo camera rogo hinke asok naithoke nukjakya bwskang rogo sako phur buri naithok rok kankhe asok no mochang naiomo o pink color rok bai hinke sable mochang ya tongba hinke obke single Rignai set obo blouse manya iko naidi ang haino ani blouse bai kanai phunuka ke Rignai to subjakya aboni bagai haino phan krebui najak jagani bo kutuli manya thong ke no basawi ma phunugo yang thangke yang kengui thangjago ke kono mote ksa drop khe kanai najak naidi norok no kaham ke no phunugui tongo ani cameraman bo kosto khaija jao ani bagai kaham ke no phunuknani norok no try khai tongo ke aboni yagalo tabuk tai bo haino hai rani pink color omo hinke Rignai bai blouse set ganang oboni blouse no ang subrunani rojak sokpaiya kho sokpai khe ang kanai phunuknai haipano abo sokpainani sekang bo ang ani nokni je blouse tangmani bai no haino kanai phunuknai bahayong norok naidi omo Rignai blouse set hinke phaidi tabuk kanai nailai sinai ani favorite color hinke to pink color aboni bagai ang pink color simino Rignai set duita tobui phaijak norok jeno phano naithokjak khe screenshot nawui ani insta o kurungdi ani insta ni id ongkha goronti tripura blogger norok ayangti phano kurungmano facebook tuibo kurungmano tei whatsapp tuibo kurungmano o screen o number rojago hinke phaidi tabuk tei kaisa nailainai obo bahaino olive green color o pink color bai berjak omo khe bwthai tam suba asoke naithoka kotor khai buthub khai asoke no naithoka o olive green color o asoke no naithogo bumulok pink color bai berkhe hinke ang tai tongoi malia obono kanna musungmani jefrun simi paitu afrun simi nangomno kanai naina musungmani tabuk kanai naimani ang sajak suka asoke no naithok bwthai good khe sijagui tongo naidi o blouse bai markhe no khapikha obo khe Rignai blouse set chara mane oboni blouse kurui obang extra blouse bai chomani obo single piece hinke norok chajagui tongkhe omo bahaino screenshot nawui ano rohordi ani every video no ang description o ani facebook id insta id tei whatsapp number rui ro haini bagai norok kaham keno ang bai kurungui mano hinke phaidi obo to kanbai kha tabuk tei kaisa yellow color ni nailai sinai naidi omo tasingo ang pink color kanya de amoni bumul hayangjak o amoni bwthai haino same to same iko naidi hinke obo bahaino blouse set jat omoni blouse ang subrunani ruijak sokpaiya kho sokpai khe obo bahaino ang kanai phunuknai obo ani nokni blouse bai ang kanai naimani naidi kaijak drop katal hingke markhe no mochang soknai hingke phaidi tabuk tei kaisa obo khe light green color ni pink bai berjak omo bo blouse set jat no omoni blouse bo supnani rojak sokpaiya kho sokpai khe ang kanai phunuknai hingke nailaine obono bo kisa kaham ke khulogoi tei
khulogoi bo kaham ke phunugo ang norok no tei kanui bo kaham ke no phunugo norok nogo asogoi kaham ke naidi iko kolomani bagai bokhnai khawai si mana siwo hingke obo bo naithogo no ang pink color bai no blouse chomkha ke norok bahai nangjaka sadi buma hai bo ang je phunuk mani oro tini bo color no naithokjaka eba bo Rignai bwthai no naithokjaka norok comment khlai sadi tei buma hai nangui tong abo bo sadi ang tui phainani chaitoknai norok bwskango tabuk to ani thani jesu collection tongmani ang norok no joto no kangsa ke khulogoi tei kanui phunugui tongo abo no bwskango norok ni banta ang buma hai design ni eba buma hai color ni eba buma hai bwthai ang norok no tui phalpainai norok comment khlai sadi ke tabo ke sky blue color ni omo bahai no belai kheno naithogo haipano omo khe video ro khe asuk sanaya iko naidi omo bwskango hingke si asuk no naithogo simple ongjak asuk bwthai bla bwtha phai ongya omo je borok phano normal haino pandarogo thangproke kanthoknai belai kheno mane zigzag asogong yaboni bagai angkhem hai simple Rignai rong no sajago tebose sky blue color tei pink color rok ke ang belai kheno hamjago hingke omo hai color rok hingke tabukte kaisa nailainai omo hai color rok ke ang asuka kanjagya do o olive green color rong ni hingke haipano tabu kaisa tamjani asukke ang omo hai color no mokolok klai khate size lab kore asukke no naithokjagui tongo tebose o bwthai tabuk belai kheno trending o choli tongo ang tasing norok no chayade first to abo kaisa omo kaisa mar kheno choliwi tongo multi color ni phano hinui mano hingke o bwthai ni mung tomaya gulab de klai tam saimanya haipano angkhe bwthai bai asuk koroi ang color bai si Rignai color bai si abono ta Rignai painan thangke to song Rignai color bai no kwchalo tongkhe jok khe je nuhur jangnai abono naithogo hingke o color rok ta asuk jok khe nukjagya haipano ekdom sweet khe nukjago hingke phaidi tabuk khe hamjok katalok ni bagai nailai sinai Rignai kwchak chung dark color rok mang naibong ya bele hedana hingke chung red color rok ni bo naina nango je hamjok katal tabuk to maising jora phaina nai tongo borok ni bagai ang wansagoi red color tujak omoni bwthai bo taisingo je hai yellow color ro ang kanjak tongya de amo hai same to same no hingke oboni bo blouse set no obang subrona rijak sopai baikhe ang norok no abnate bo haino hai kanai phunuknai tei norok price kom kheno mannai ani thani iko tolani simi yaphangni simi kaham ke tisawai turok norok no phunugui tongo khalogoi kisa nai tongdi ke Rignai kwchak bai to ang yellow color ni blouse no chumkhe mojangjago haipano oboni blouse tongo hingke ba oboni blouse bai norok je painai kanai mano hingke tabukhe green color ni tebo haino hai nailainai green color ni Rignai o yellow color bai bwthai berjak obno bahaino hai kani nailainai phaidi iko obo bahaino naithogo belai kheno naithoksi ani kaisa Rignai tongo nogo omo hai color ni ang mar kheno kansoka o yellow color ni blouse bai norok je ani kasam subscriber rok ani blog naina rok ke saiman khana haipano abokhe bwthai gora khai bwsago saharui rojak ke omo khe to amo haiya obokhe bwthai kotor ke omo khe ani asokeno favorite gray color ni ganaro border rojak maroon color bai tamo sokjani omo no asoke naithokjakha naidi ang obno bundrong no kani phunuknai sikang naithokjakmani bagai kisa khulogoi phunukano asoke naimang si tongnamo jongsibo obno je borok phano kandi borok jotono mojangnai hingke oro to border maroon color bai rojakni bagai blouse bo o color bai chummani kanmani belai kheno naithoka naidi golden color haibai bwthai berjak abono ang buri naithuyasi o Rignai set no kanai kisa musangjangma hayongui tongkha hingke ba norok to buri norom yaluk muya hakati hai buri rok kuluk sasa rok omono kanke busuksi naithoknai hayada tei kuchu kotor buri rok bo mojangnai ke abono dakti phat pairukdi tei tabuk to maising phai tongo kalebari season rogo hingke bo lighting rogo hingke o Rignai chwnanai jatsi norok paidi
Hingke abono angke to ani je naithokjakmani color naithokjakmani design no tubui phaikha nokni bwskango norok si tabuk aroni bisingo sasidi bumno naithokjakha ke tei ang o Rignai no tei kaisa style khebo kanui naitimani bethep thebui maximum ang to kankhe oma haike no Rignai bethep thebui kanjago hingke haini bagui ang obno bahaike kanui naitikha khajo kiting khaui haini mode mwchang hinui nai mani actually khe o blouse bai belai kheno mwchang kha o Rignai set hingke phaidi tabuk nailai sinai jomatia Rignai set tabuk to omo belai kheno cholibui tongo hingke abono angbo tubui phaijak norokni bagui affordable price bai no norok mannai norok contact khaidi nangui tongkhe screenshot nabui ano contact khaidi ani WhatsApp o phano Insta o phano eba khe Facebook o phano joto ani o goronti Tripura bumung bai no ang khulokjak hingke obo naithogo haifano obo khe blouse set koroi single no haino Rignai set simi ke tei kaisa color ni tei kaisa design ni omo hingke red color ni bo tongo tei pink color ni bo tongo iko yang tola bo red color rijak obo bo set no Rignai set simi blouse ke koroi hingke haifano oboni Rignai hingke subjakman bo khanai di waisa no paifro no subjakman bojak aboni bagai angkhe chajak khabo norok paikhe dam bo kom bai no mannai hingke subjak bo mano hingke kahama khe talangkhe no kasi kanman khai ko nai di subjak hingke tei tamoni singtong ani je collection phunukmani bisingo norok tamung no chajagui tongkhe ano screenshot rohoti paidi teibo bwskango ang norokni bagui naithok tubunani try khainai tini ani thani je tongmani ang abono no norokno jotono phunukbai kha hingke i kotaibo set kaisa jomatia Rignai set tei aboni logio ang haino jori ni Rignai bo tei heka obo Rignai set no norok obo nangui tongkhe contact khaimani ekdom obo affordable price bai no norok mannai hingke phaidi obo ton laisio no tabuk ani thani blouse je tongmani abo phunukgana obo hingke ang belai kheno naithokjaka haifano size aboni 34 se amoni bagui ani ojonong yang norokno chomi phunugui manliya obo bo norok pai mano hingke ang kobangma subrui tongo tabuk blouse haifan ani yaphao sokpaiyako paibai sogyako amo sokpaikhe ang norokno kangsa phunukgano hingke obo khe ang chomui phunukka norokno taisingo pink color Rignai bai kanui phunukmani pink color ya olive green color bai si kanui phunukmani hingke maroon color ni blouse kangsa total ani thani tabuk blouse kangtham no tongjako haifano aroni bising norok paina hingke paimano iko omo hingke 38 size naidi hingke abono tini ni bagui ani video no orono mwthagui rusinai norok bai malainai ani kwtal video o jotono kaham korong tei sep tongbai di tei jotono hambai paithak jora logeri nai tongma bagui।